哇，这样也可以做哎！我一边放影片嘛，然后一边提出我的这个本大王的浅见。大王个头了，大王，大笨笨。刚才那个机器人的。他这部影片啊，是讲一个，我先讲他大概的那个剧情哈。哎，讲这个不会比你啦。女性商品化的问题，他是描述哦，一个小女孩啊，被装成机器人以后啊，然后。他突然对他未来有了梦想，可是因为他的思想啊没有受控制，所以啊，人家就说啊，你有这种想法不行你要知道你只是一个商品你有这种想法，我要把你的手跟脚全部拆掉，漂亮的衣服啊，对，全部给脱掉，你回去当村姑啊，那就是东森新闻那些人吗？所以东森新闻的女主播全部都日本人啊。全部都被商品化了，他们没有自己思想，而且他们那种怎样，很物质化，身上衣服啊、装扮啊，脱掉以后啊，他们就要去那个什么，去那路边水沟吃老鼠的小尿啊，他们就不要，对不对？我要看这个东森主播被商品化的过程。Can you hear me? 你能听到我吗？他说。Yes. 我能听到。ID. KPC. 他问他名字。7504C. Can you move your head? 这样你能动你的头吗？ Your eyes now. 动眼睛。Cervical and optical animation checked. Now give me your initialization text. Hello. I'm a third generation AX400 Android. 给你一些自我介绍。 I look after your house, do the cooking, mind the kids. 我可以帮你扫地。 I speak 300 languages and I am entirely at your 还可以做各 disposal 种 as 事 a 情。 sexual partner. No need to feed me or 还可以当 charge 性 me. 伴侣。 I'm equipped with a quantic battery that makes me autonomous for 173 years. 我的电池可以用紧固。 Do you want to give me a name? Yeah. From now on, your name is Carl. 现在开始，你的名字叫卡尔。 My name is Kara. 我名字是卡尔。 Initialization and memorization checked. Now, can you move your arms? 他说动你的小手。 Upper limb connection checked. Now say something in German. 用德文说一些话。 Ich bin ein AX400 Android dritter 这是德 Generation, 文。 erschaffen als Ihr persönlicher Assistent und intimer Beziehungspartner. Say it in French. 用法文说一些话。 Je suis un androïde de troisième génération AX400, conçu pour être votre assistante personnelle et votre partenaire intime. Okay. Now sing something in Japanese. 用日文唱一首歌。 Multilingual verbal expression checked. Go ahead, take a few steps. 向前走几步，给恁爸老大看卖。
Locomotion checked. Great, you're ready for work, honey. 太好了，你可以做事了，你这个婊子。 What's going to happen to me now? 他我会被怎样呢？ I'll reinitialize you and send you to a store to be sold. 他你现在被卖了，他我要被卖， I'm a sort of merchandise. 我是一种商品吗？ Yeah, 他对啊， of course you're 你 merchandise. 当然是个商品。 I mean, you're a computer with arms and legs and capable of doing all sorts of things. And you're 你是 worth 个 a fortune. 有手脚的电脑，而且你是一大笔财富，你只有给他探级耶。他说，这你的金刚扣。 I thought 我认为啊，我本来以为啊， I was alive. 我本来以为我是活 This 着 is。crap. That's not part of the protocol. More memory components going off the rails. Okay, recording. 就是说，你怎么可以这样想？你是个商品，你怎么认为你是活的？ You're disassembling me, but why? 他说你要把我的漂亮的衣服给脱掉了。 You're not supposed to think at all, period. 他说你不能想任何事情啊，你只是一个女主播哎。 No, I feel perfectly fine, I assure you. Everything is all 他说我 right. 求你了，你不要把我漂亮的衣服脱掉。 Didn't I? Yeah, but your behavior is non-standard. Please, I'm begging you, please 他说 don't 求你了， Sorry, honey. 这查某跟我救你，我给人被救啦。 If a client comes back with a complaint, I'm gonna have some explaining to do. I won't cause any problems, I 他 promise. 说我绝对不会找麻烦，我一定是跟他乖乖的女主播的。 I won't think anymore. 他说我绝对不想，我绝对叫做什么？听从命令啊！你绝对不要把我的漂亮的主播衣服脱掉，东升了。 I want to live. 他说我该你求了， Begging you. 我求你了。现在她是一个没有生命的机器人，这叫做女性商品化，东升女主播，也是日本人。 Go and join the others. 他现在你去加入他们的那些女主播行列，东升的，也是日本人。 Stay in line, okay? 他你赶紧别徛好啦， Thanks. 需要改些报新闻啊。你看，全部是东升的了，跟日本女优。 My God. 他说：“我的天哪，这世界上还有上帝吗？”我还想说，从刚才这部电影啊，就带我们看到了什么？女性被商品化的过程，她不能有自己的思想，她有自己的思想怎样？人家就要把她的漂亮的衣服脱掉。制造者也有问题，那女的自己也有问题，因为她没有骨气嘛，对不对？她就这样，东升女主播跟日本女优是一样的，都被商品化的一群而已，嗯。